Yaşlı insannar adetlerimizin, aylä zenginniklerimizin, dolayımızın istoriyası koruyucularıydır. Herbir küüdä var ölä insannar, angıları avtonomiya hem devlet kurması uurunda çok kuvet koymuşlar. Büün onnara büük dikkatlıklan bakalım lääzım, nışannadı Gagauziya aksakallar nasaatı asoţiaţiyasının başı Vasiliy Arnaut. Siz bilersiniz, ani ihtär insan kolhoz vakıdında, rus vakıdında, sora da çok çalıştılar gecä-gündüz kırlarda da kendi saalıklarını verdilär küülerdä, orada neredä çalıştılar. Da büün yok nicä onnarı unutmaa, yok nicä onnarı brakmaa yalnız. Saygı hem hatır gütmäk soruşlarınnan bir sırada yaşlı insannarın cümnä koruması soruşu da durêr. Çoyuna deyni en büük problemaların arasında gelirlerin küçük olması, mediţina yardımı etmemesi, yakındakıların tarafından dikkatlık yoksuzluu, nışannêêrlar Gagauziya yaşayannarı. Очевидно, что на ту пенсию, которую они получают, на даже те минимальные пособия, Belli bir iş, ani o pensiya parasınınnan ya da posobiya parasınınnan onnara ayakta durmaa pek zor. Biz hepsimiz bileriz, ne uurda büün paalar. Ama biz onnardan büün örnek lääzım alalım. Çünkü onnar, bakmayarak zorluklara, pek çetin ayaklarında durêrlar. Sayêrım, ani bizim başımıza bu kadar zorluk düşäydi, biz dayanamayaceydık. Которым испытывать эти трудности, наверное, мы бы сломались. Zor, az para. Pek az. Bän 2667 kablederim. A kardaşım kableder, te o afganец, o da kableder işte pensiya 2700. Я и работаю. Bän işleerim, vergileri ödeerim, ama açan bolniţaya giderim, genä lääzım ödemää. Buna destek mi dener? Поддержка. В моём окружении пожилых людей. Benim dolayımda yaşlı insannar yok. Hepsi pek erken geçindi. Hem bän yaşlıların büünkü problemalarınnan karşılaşmadım. Пожилые люди. Если хорошая пенсия, хороший там Eer pensiya parası islääysä hem uşaklar yardım edärseydilär, yaşamaa var nicä. Ama eer sıradan pensiya kabledärseydin, zorca yaşamaa. Так, щекотливо. Büünkü pensiyalar ne ilaca, ne dä imeklerä etmeer. Bitki yıllar Gagauziyada yaşlı insannarı desteklemää deyni türlü programalar var. Onnarın arasında insannarı doyurmak hem cümnä asistentleri yardımı. Büük yardım Gagauziya aksakallar nasaatı asoţiaţiyasının tarafından da geler, nışannadı kurumun başı. İsteerim sölemää, ani olêr yardımcı küülerä hepsinä. Ama olsa bizdä bölä asoţiaţiya, diil olsun pak Vasiliy Romanıç, ama olsun bir-iki taa, da yapsınnar hep bu yardımnarı da, bän sanêrım, o zaman olar taa islää. Yaşlı insannar halklararası günü bu diil sade yortu, ama herbirimizin cuvapçılıı da. Yaşlı insannara saygı gütmäk hem yardım etmäk bizim borcumuz, onnarın zaameti hem saalık vermesi raat gelecämizä. Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.